Hnub no thaum 5 moos kaj ntug ntawm Hmoob Nplog nkaum toj qaib lawm na, lwm sub, lwm vij sub vij sw, vij dub vij doog rau hnub coog li kawg lawm. Tab sis peb Hmoob tsis tshua caiv na, peb tsis thwm peb lo lus muaj nuj nqis, peb tsis caiv, lawv txawm lwm tag los tag kis lawv twb npaj mus muab lawv rhuav tom tshav qaib lawm thiab. Ces yeej tsis dhau, tos li cov tub thiab cov ntxhais tam sim no tuaj tuag los vim yog tias Hmoob lo lus, Hmoob hais tias nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab. Tab sis Hmoob dag xwb, tag kis ces Hmoob twb npaj tswv yim ces cov laus ces twb npaj tswv yim ces twb yuav mus muab lawv tus kheej rhuav tom tshav qaib ntag na. Mas lawv rhuav li no. Thaum ub mas peb yeej tsis tau hais os, raws li kuv txiv hais mas thaum ub mas peb Hmoob mas yeej ntaus sim xeeb phooj ywg zoo luaj no xwb na. Tab sis txij thaum Vaj Pov los ua nom ces ib tug ntxhais hu ua Maiv Dawb los dab tsi nws hais ua Xas Thas Nis ces nws hais daj dees ces cia li muaj daj deev los txog niaj hnub no lawm ces peb cia li tso qhov uas qub tseg ces peb los mus siv qhov daj dees ces lo lus daj dees no mas yog ib lo uas lus peb zais kev phem kev qias rau hauv xwb os. Lo lus daj dees no mas yog muab hais kiag kom tshwj tshwj tawm sab nraud ces tsis tshua zoo mloog ces Hmoob thiaj muab ua daj deev xwb. Tab sis peb txawm lwm sub tag los tag kis peb twb rov qab mus sau sub rov qab los ris dua lawm, ces tej tub tej ntxhais thiaj li noj tshuaj tuag, lawv thiaj tua lawv tus kheej tuag, thiaj muaj sib deev, thiaj muaj uas poj niam twb yuav txiv lawm los thiaj sib deev li ub li no na. Mas kuv xav kom nej caiv tsis tau los nej caiv peb hnub ntawd rov qab mus hais peb cov qub lus puag thaum ub hais tias ntaus sim xeeb phooj ywg zoo luaj no los puas yog tias ntaus xab yeeb xom phooj ywg zoo luaj no no xwb. Qhov no es nej caiv tas peb hnub ntawd ces nej mam muab nej rhuav los yeej tsis ua cas lawm na. Ces qhov peb, nej yuav tsis nkag siab nej yuav xav tias o, Nyiaj Riam neeb Nyiaj Riam no dag dhoo lawm, tsis yog li ntawd no tab sis nej muab ua zoo xav os. Cov laus los yeej hais li kuv hais ntawd, cov laus thaud yeej tsis hais sib daj sib deev os, lawv hais sim xeeb phooj ywg xwb na. Muaj thaum Vaj Pov ua nom ua tswv los xwb na. Ces tsis ntev tom ntej no ces tseem yuav ua li Amelikas ces sib yaij lawm thiab ces Hmoob Phoo Xas Lis cov kwv txhiaj ces tseem yuav muaj nyob hauv lawm thiab. Hmoob xeev mas mus muab nyiav, mus nyiav sib deev na, mas tus mus muab ntses qab thu dej thiab tus uas hais zaj uas hais nyiav ntawd mas sib deev ntawd mas tus nyiav saum no mas twb tsis tau tau nres nws lub suab mas tus hauv qab thu dej twb mus muab ntses tau tawm los ob zaug mas tus saum no mam li hais li no. Ntev ntev, wb nim dag neeg zoo ua luaj no los tsis sib tau. Koj twb rov qab muab koj rhuav na, twb tias nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab no. Nyuam qhuav lwm qaib hmo no xwb tag kis koj twb rov qab mus muab koj rhuav tom tshav qaib. Hmoob tsis nco qab Hmoob cov lus lawm. Cov lus no yog ib lo lus tsim txiaj na, los sim xeeb pees nkauj nraug no yeej yog peb ib lo lus peb siv rau hluas nkauj hluas nraug, yeej tsis tau lam sib deev na. Mas thaum ub mas yog koj deev lawm ces yuav xwb, ntaus kev phooj kev ywg xwb. Yog li no peb yuav tau nab thwm peb lo lus, peb yuav tau phim npab txo kev kom qi, phim npab siv peb cov lus kom siab, peb cov lus uas muaj nuj nqis rov qab tuaj mus rau peb cov neeg tom ntej no thiaj tsis muaj sib daj sib deev. Tseem nyob rau Hmoob Phoo Xas Lis na, Hmoob Phoo Xas Lis ces cov poj niam yuav hais li no na. Nim yog ya lawm ntuj teb yog tus los leej tub, wb nim ntaus lawm kev kho lawm nkoj rau ni zoo nyab lawm los na. Nto kev khaub plaws nkauj nraug ces yog zoo lawm ntag, nto kev khaub plaws nkauj nraug los yeej tseem liam tseem tsawv thiab. Plaws nkauj nraug xwb tsis tau liam loj. Tab sis ib co mas wb ni da dab zoo nyab lawm los na. Daj deeg no ib lo lus liam liam na, ces cov tub cov ntxhais nim no thiaj li sib daj sib deev ho tsis muaj lawv sib yuav ces lawv thiaj tua lawv tuag, dai caj pas tuag. Nej twb nquam sub tag lawm nej tseem rov qab mus coj tias sub rov qab los na. Ua li no, ho cov Hmoob khav kawg mas zoo li lawv nyuam qhuav los xyaum tsis ntev no, tau 20 tawm xyoo los no thiab xwb. Yav tag los lawv yeej tseem hais lawv lo lus qub no rau qhov lawv nyob pem npab noj. Ces lawv lub taub hau ces lawv tseem, cov poj niam cov hluas nkauj uas tsis tau yuav txiv ces tseem tuaj kub na, tseem ua tus kub nyob saum no ces tseem tuaj kub, ces lawv tseem hais sim xeeb phooj ywg thiab xwb. Ho Hmoob Xeev los mus rau Hmoob Moos Pheeb los mus rau Hmoob uas sab Xas Nyaj Npus Ris ces cov no ces sib deev tas li na ces thiaj liam liam tas zog lawv thiaj tuag thiab cov tub cov ntxhais thiaj tuag na ces sau yeej tsis dhau li. Mas Hmoob Phoos Xas Lis mas tseem, yog koj tsis ua tib zoo mloog mas tseem zoo li no thiab os. Cov Hmoob, cov poj niam hais no, hais kuv ua suab poj niam na. Wb nim yuav yaim lawm lus yog tus los leej tub, wb nim da deev zoo nyab lawm los na los tsis sib tau. Daj deev los yog ib lo nco ntsoov, nco ntsoov peb Hmoob lo lus qub qub thaum ub thiaj li tsim txiaj, ua neeg tsim txiaj. Txhob mus ua neeg ua liam, lo lus liam no yog muaj thaum Vaj Pov sawv los ua nom ua tswv xwb, Phas Nyas Npis lawv sawv los ua nom ua tswv muaj lub xov tooj xas thas nis xwb. Zoo nkaus tam sim no peb muaj cov Facebook, muaj cov niag toob khaib tub duab no thiab Nres Vaj thiab cov niag uas Siv Yis lawv thiaj sib ceg ua plaub ua ntug hauv ntag. Koj cem kuv foom npaum ub npaum no, muaj cov no peb thiaj li liam los li no lawm. Mas peb nquam sub no mas yuav tau nquam sub tag kis peb tau caiv, mas peb txhob ua li ntawd, peb vwm los peb vwm txo kom peb txoj kev kab li kev cai qis. Peb vwm coj peb cov lus qub cov lus tsim txiaj thaud rov qab los xwb na. Txhob vwm rau tej yam niag uas dab Yexus dab Hmoob tej niag yuav nws muaj vaj Hmoob nqis yuav muaj ua ub muaj no ua li uas ib tug Hmoob uas ua tshoob nrog uas lawv cov uas coj dab Yexus, coj dab Yexus uas nws hais ntawd, koj nyob lub teb chaws twg, koj ntseeg tus nom ntawd, coj txoj kev cai ntawd, ces yuav muaj teb muaj chaw xwb, tsis muaj ib tug yuav nqis qhov twg los lawm. Lub ntiaj teb peb nyob no txawv lub uas cov niag saub vwm ntawd dag ntawd na, tsis muaj 12 tshooj es koj yuav mus nyob tshooj twg, tsis muaj uas ib lub niag ntiaj teb nyob qhov twg rau cov coj dab Yexus thiab. Ces yeej tsis muaj qhov nqis lawm, lub ntiaj teb no kheej kheej na. Peb ntseeg li xaij, peb ntseeg li uas peb Hmoob lub ntuj thiab uas daim av xwb. Peb Hmoob twb ntseeg tau qhov yog lawm, nab thwm peb Hmoob cov lus. Es txhob tag kis nej noj peb caug, nej txhob rawm muab nej rhuav, peb tag kis tom ntej no nej mam rhuav nej, nej cov tub cov ntxhais thiaj tsis tuag tuag lawm na, thiaj tsis muab cov tub cov ntxhais tua lawm. Es lus li no faj li no rau nej cov Hmoob Nplog xwb.